السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين ورحمة للعالمين. يا عالم الغيب والشهادة، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. يا الله، إياك نعبد وإياك نستعين. Hadirin wal hadirat, sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, insya Allah pada engka manemmukki ri laleng akkamase simatana Puangnge. Satu kesyukuran ya engkai ipapole ri lalenna iyewe wennie. Oleh karena kita masih diberikan kesempatan dan kesehatan, terutama iyaritu teppe'e nataro Puang Allah Ta'ala ri atitta, sehingga kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk menyembah. Nasaba majeppunna, na secara mabbicara hakiki tauwe, iyantu nappai makkeda, aja mangakui makkeda idi papole yasengnge kekuatan untuk menyembah. Sehingga engka bahasa yang kalinga makkedae alena mato sompai alena. Ini biasa masalah paham tauwe. Iya, biasa engka makkeda alena mato sompai alena. Jadi narekko yang kalinga iye bicarai bahaya. Berarti narekko tau de'na pahangngi makkeda wamo tu iya pale puang to. Nasaba alena mato sompai alena. Iya. Pabbettuangenna iyewe sitongenna makkeda alena mato sompai alena, iyanaritu sininna awatangengnge. Iya. Kekuatan itu datangnya dari Allah. Amelorengnge pole untuk sompai Puangnge, sitongenna ka pole manengngi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanatu nappai makkeda tannia elo'ta, tannia makkeda idi nassabari naengkai sompa Puangnge, tapi Puangnge mato massabarang mancaji saba ri seseta naengkai sompa Puang Allah Ta'ala. Makko itu akkatania itu bahaya narekko de naipallempu. Iya, makkeda alena mato sompai alena, berarti mo nasa iya puang to. Aya. Sehingga jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko mappakkui bateta pahangi assompangetta, ketaatan kita kepada Allah, maka insya Allah de'na tu gaga yaseng atakkaburukang ri lalenna atitta. Tidak ada lagi rasa kesombongan dalam hati kita ketika kita taat kepada Allah, sementara mata kita melihat di luar sana, de'pa naulle salessuratta untuk papole yaseng ibadah, sehingga de'na namannanna bicara makkeda aga jero de'pa massempajang, de'na maga. Kenapa? Karena iyaro asukkurukengnge makkeda engkana mopa awatangeng elo cinna iwarengngi pole ri Puangnge, larekki Puangnge nagangkanna isompa Puang Allah Ta'ala. Sehingga kita tidak lagi membicarakan orang lain, de'na nerita tauwe makkeda aga jero anunna. Sehingga tidak ada lagi rasa kesombongan yang kita miliki. Magi nasa engkangenna italle asukkurukeng, nasa yulle mufi papole assompangang elo ri Puangnge. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah, kita ini sekarang sudah masih berada pada bulan Zulhijjah. Ya, tanggal 25. Berarti kurang lebih tamani bulan Muharram. Dan insya Allah kita berdoa semua, makkeda sininna jamaah haji, jamaah hajita, engka maneng mancaji haji mabrur. Amin ya rabbal alamin. Ya. Cuma engka ceddi hikmah melo upaletturengngi sebelum kita membahas masalah, ada masalah persoalan Muharram juga kita bahas. Makkeda Iyaro sitonganna yasengnge hajji, sitongeng-tongenna hajjie. Laisal hajji fi ra'si walakinnal hajji fi qalbi. Yasengnge hajji tongeng-tongeng tennia itu maddekke okko ulue, itu ipasangi mabbisba asenna, ya mabbisba asenna ya. Iya. Makanja mato. Iya. Namun yasengnge hakikat daripada haji iyanaritu okko ilalenna atitta. Itulah hakikat haji. Jadi, laisal hajji fi ra'si, walakinnal hajji fi qalbi. Ilalenna atie yasengnge haji tongeng-tongeng. Iyatu nassabari jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engka siddi batu napaturu Puang Allah Ta'ala pole ko suruga yang ada di Ka'bah. Hajar Aswad iya ammulangenna dalam sejarah dibaca makkeda ammulangenna iyaro mapute, mattappa dan bercahaya. Seandaina Puang Allah Ta'ala de' napateddengngi iyaro cahayana, iyaro cahaya pole ri surugana Puang Allah Ta'ala, maka kita tidak mampu untuk melihat. De' nayulle makkita matae. Onro tappana iyaro maccahayana iyaro batue. Lalu kemudian ada juga yang mengartikan makkeda narobai Puangnge, na buattuanna de' nallai iyaro cahaya yang terang seperti itu, tapi magi pale'na mabolong, nasaba sininna tauwe iya engkae lo male hajji, mattawafa okkoro, ternyata sininna iyaro dosata mempengaruhi batu itu sehingga dijadikan makkedana Hajar Aswad batu mabolong, mancaji mabolong iyaro batu iyaro. Iya. Nah, tapi kegi pale nataro Puang Allah Ta'ala cahayana? Kegi nataro Puang Allah Ta'ala iyaro tajanna iyaro batue? Okkoi jamaah haji. Iyanatu nappai ko engka baru-baru jamaah hajitta, alhamdulillah, tappana maccahaya tappana. Iya, maccahaya ladda tappana, tapi sisenna tellumpuleng monro mattana ogi teddengi cahaya. Tania to haji ko wasengnge, tania to. Teddeng. Iya. Iyanatu nappai alhamdulillah idi sini tomatoakku engkai poleni sapui Baitullah. Subhanallah, taparakai iyaro. Kenapa? Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang meninggal dunia lalu de'pa napole male hajjinna, lalu kemudian dia meninggal dunia, padahal di waktu hidupnya diberikan kekuatan, diberikan kemampuan, iwerengngi waramparang masagena, tapi de'na lo sapui Baitullah, de'na lo male hajjingangnge, maka dia mati seperti mati Yahudi dan dia mati Nasrani. Tapi iyaro de'pa napole, to mannia'na batu sabbarakangngi nasaba de'pi gaga iyaro elo'e, to melo sa to macinna. Iya. Yang penting engkaki mannia. Sipa'na na haji ipu sipa. Iya, sipa'na na haji ipu sipa. Kega salah siddinna sipa'na haji ipu sipa, jamaah yang dimuliakan, narekko engkai mappagenna'i, narekko de'i gaga mappakurangi. Ya, iya tosi ko engkai mappakkere-kere peddi isi, iya ko de' gaga sukkuru tauwe, ai bahaya iya. Iya. Maka inilah jamaah salah satunya yang perlu kita teladani. Maka hikmah-hikmah di balik haji ini perlu memang totu iparakai, jamaah yang dimuliakan, perlu kita pelajari. Maka al-hajju, maka haji memanni riolo de'pa nato haji. Iya. Maka alhamdulillah jamaah yang dimuliakan, mudah-mudahan insyaallah semua diterima hajinya. Amin ya rabbal alamin. Sini jamaah yang dimuliakan. Lalu kemudian macawe'ni tu bulan Muharram. Iya ko mabbicara Muharram i tauwe, narapi tanggal 10 Muharram. Maroani tu pabbalu e. Pabbalu aga senna, passero, passerring, siwa pattapi. Kanja sah, de'na marigaga. Tapi ini perlu juga kita luruskan. De'na marigaga. Iya. Cuma yang mancaji persoalan, narekko iyaro pattapi yelli, monro bawami okko bolai malleppo. Siwa passeroe, siwa passerringnge. Iya kanja'na nasaba parenta sitonganna pole ko agamata makkeda 10 Muharram ini makanja ko to mappuasaki, kemudian massodakkaki atau kita memberi. Iya. Nasaba wettunna de'pa na waji itu ramalangnge, puasa Ramadan yang menjadi kewajiban pada umat Islam yaitu puasa Asyura. Iya, 10 Muharram. Tapi nasaba tattappai hukumme makkada wajib puasa Ramalangnge, gangkanna mancaji puasa sunnah muakkad, yaitu 10 Muharram. Iyatu laona. Iya. Jadi makanja narekko to mappuasa, ko taulle mappuasa, untuk membedakan makkada, "Ya Rasulullah, namoja itu agama lain mappuasa to, makkai pakkoi pale. Appuasaki ko 9 siwa 10, jadi dua ngesso." Makanja mato ko tulle. Iya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sitonganna sikanja'na, de'na marigaga loki mabbalanca. Iya. Tapi kanja'na loki jolo leleangngi bali bolata. Maka niga degaga pattapinna. Niga reppa sero'na. Iya, iyanaro daripada iyelli bawammi agae de'na risseng makna-makna yang terkandung di dalamnya. Makkeda Ustaz, makkeda naseng Ustaz atau gurutta makkeda, iyaro pattapie ibarat battuanna, ibaratkan makkeda melliki pattapi, itapi-tapiwi majae, itaro decengnge, makanja mato. Isero-sero i lalle'e, makanja mato, makanja. Tapi persoalanna itaro wae mallappo ko bolae. Ah, ini yang perlu kita luruskan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata tomatoatta riolo, ke ceramah terbarunna gurutta, iya, Ustaz Muhammad Yusuf. Nangi wangkalinga makkeda, oh, ternyata jamaah yang dimuliakan, iyatu pattapie nelli tomatoa riolota 10 Muharram, engka akkegunana. Nasaba riolo makurang mopa cahaya lampu, pajannangang mopa napake tau, kere to setangnge. Iya, kere setangnge nasaba mapettangi lino, mapettangi kampongnge, sehingga biasa engka anak-anak riala ko talimpauwe. Iya, biasa yala ko talimpauwe. Gangkanna ternyata iyanaro nala pattapie, nalai pattapie nappa natampa nabacangngi jolo Ayatul Kursi. Nappa Qul a'udzu birabbin nas, iyatu lele tampai makkue. Maka insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala mompo iyaro ananae. Iya tosi makkukkue makkalicubbu mi ananae. Isuro lo mangaji la ilaha illallah, nasubbuammi, nattungkai makkalicubbu. Apa iyaro pidogeng mi bawa matteru alasara. Iya, naudzubillah. Hadirin yang dimuliakan, ini yang pertama. Lalu kemudian yang kedua, iyaro passerringnge nataroi okkoi monrinna pintue. Yako essoi, yako ele'i, nalani nappa napasserring-serring pacci-paccingi bolae. Iyako wenni napagilingi, napanglollo yase'i, iyaro passerringnge nappa yau passio'na. Biasa nagattu, biasa to napasanremi bawang. Aga gunanna ero? Uppanna nangka kedo pintue, taddenna iyaro passerringnge makkeda, "Hai, tau garo?" Tapi ko makkeda moi meong atau makkeda, aga senna meong, abaratani tau kucing e. Coki e. Tegere. Tegere, anu na tomatoa riolota e. Jadi mesti pai. Iya. Lalu kemudian jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang ketiga, iyaro passero'e. Iyaro passero'e okkoi na, aga senna nasero'i okko bempae. Engka isa'na iyaro. Lalu nasero'i iyaro wae okko bempae, nappa nataro ko yase'na. Iya tosi idi ana monrie, iya ko engka makkoro tappa iya ibollo aga je gunana iye wae. Iya ko taro ko passero'e. Jadi, ternyata iyaro tomatoa riolota luar biasa pemahamanna. Iya. Nala iyaro wae, nappa nataro ko iya passero'e yase'na iyaro bempana, nappa nabaca makkeda, nabaca ayat-ayatna Puangnge. Iya, dia bacakan ayat-ayat itu. Engka to makkeda baca, "Wa ufawwidu amri ilallah, innallaha basiru bil ibad." Narekko iye ibaca esso wenni, ibaca yala yakkegunakko aleta, insya Allah pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, maka kita dijauhkan daripada hipnotis. Ya, engka tu bahasa kerenna makkue hipnotis, ya, atau paremma. Paremma. Jadi, engka ko Quran ero. Cuma saya lupa ayat berapa. "Wa ufawwidu amrin ilallah. Innallaha basiru bil ibad." Iyanaro, nappa nawerru iyaro wae, nataroni ku yase bempae. Iya tosi idi anak monrie. Tappa matteru bawa, aga je gunana iya onro wae. Jadi semua itu mesti kita pelajari. Ya guri mana pa ya, oh, makkui pale hikmah-hikmana iyaro tomatoa. Jadi de to melli bawang passero, de to melli bawang passerre, de na to melli bawang aga senna. Pattapi, iya poko sebbo i pattapitta de na marigaga. Ita jolo pattapinna bali bolata, sebbo ni iyaro malusani allianni. Atau kanja'na makkui he. Magi ko iyero melo iyallia passero, melo iyallia passerring, melo iyallia pattapi, ipari ampallo bawani nappa ilelea to tau parellue. Liwa pi kanja'na, nasaba iya mettoro parenta memang to makkada berpuasa, lalu kemudian memberi makan atau bersedekah pada hari itu. Iya tomatoatta luar biasa. Iya 100 rupiah, 500 rupiah, itu dodi pera 50 rupiah, nonli manaki di waktu tanana, nappa nabage-bagiang. Ternyata seperti itu, ada memang perintahnya. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ternyata ini semua, yang ketiga ini semua, nakkiguna manengngi tomatoa riolota. Nakkiguna manengngi. Iya. Cuma idi anak-anak munri, ai, makkurappangi sehingga kacio-cio mani bawang. Hadirin yang dimuliakan. Nah, napancaji pajjappi yarega palla bessi ri alena. Iya. Mancaji palla bessi ri sesena, nasaba ternyata di situ ada doa-doa yang dia bacakan kepada air itu sendiri, nennia iyaro gau-gau laingnge ternyata mappasanre matoi lao ri Puang Allah Ta'ala. Aji biasa engka makkutana makkada, jadi itu nappai gurutta Syekh, almarhum Syekh Ali Jabir, engka napaggurangngi. Iya, engka napaggurakki. Makkada iya mettoji tu tau Indonesia e, papole apa alena, tuli mapaladde tassela-sela ko monro ko bolana. Iya. Nappai nasa coki kedo, nasani setang. Jadi napagguru sisengngi. Sehingga kita sebenarnya ini, iyaro yasengnge lasa, itu sebenarnya dari jiwa kita sendiri, goncang, goyang iyaro jiwa, tergoncang jiwa kita, sehingga mompo yasengnge taurang, mompo ni asam lambungnge, de gaga. Nasani setang-setangan. Cedde-cedde takkittasi, cedde-cedde takkittasi. Iya ko engka tau de'na manyameng nyawana ko bolana monro, magalai narekko isaliwengngi, ai, parellu mattoi lairuki. Artinya ini naruki aleta. Jadi gangkanna napagguruki Syekh Ali Jabir almarhum, mamuare bari insyaallah engkai peluangki burukna tarima sininna amalakna. Iya. Jadi malaki nasauwe. Lalu kemudian kita ambil garam, itaroi okko we'e, iya, itaroi okko we'e, nappai baca. Nah, yang pertama yang kita bacakan, katanya Syekh Abdul Jabir, makkada Al-Fatihah tujuh kali kita bacakan, kemudian lima ayat pertama dalam Al-Quran itu mappammula alif lam mim latu ulaika humul muflihun iro. Nah, lalu kemudian yang kedua, yang ketiga, tujuh kali ayat kursi. Kemudian tiga ayat terakhir surah Al-Baqarah, yaitu maka lillahi ma fis samawati wa. Nah, ko pura iro ibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, surah Al-Falaq tiga kali, surah An-Nas tiga kali, lalu kita tiup. Taruh. Janappa inung. Untuk apa gunanya? Supaya insya Allah kita ini selalu terbebas daripada sifat air engka was-was ladda. Mawas-was ladda ki. Ada sifat was-was yang kita miliki. Sehingga nappai je sitonganna, nappai aga sana daung-daung irita kedo, napakedo angin, yasanni setang. Nah, ini yang terjadi di masyarakat kita, jamaah yang dimuliakan. Gangkanna tauwe nanasa makkeda, "Iyaro pakanneka ro, iyaro manuka." Pada paressa jolo aleta, kapesa jolo aleta. Jadi yang pertama tadi, ketika kita merasakan engka, tapi engka memang to, engka mamakkoro. Iya. Di rumah kita sebenarnya narekko isalai tellungngesso, engkana tu monroi. Nasaba megangngi tu bangsa jingnge daripada tau, iya tu nappai narekko poleki isaliweng, leppakki jolo ko lego-legota, leppakki jolo isaliweng, baca surah Al-Ikhlas tiga kali, nappaki massalawa, nappaki mabbere selleng tama bolae. Ya, karena dia ikuti kita. Nacinrolaiki itu sitonganna itu makhluk-makhluk yang lain. Iya. Nah, wedding to, iyaro pejjewe iyalai okko onrong loppoe, warga pantengnge. Iya, baskon dan lain sebagainya. Nappa ibacannang ero. Iya. Kita bacakan tadi itu surah Al-Fatihah tujuh kali, lalu kemudian ayat pertama Al-Quran, lima ayat yang pertama, iya. Kemudian Ayatul Kursi, kesenna tujuh kali, kemudian tiga ayat terakhir surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati, lettu cappa'na, dan Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq tiga kali, An-Nas tiga kali. Baru kita tiupkan. Iyanaro tuli idioni matteru. Jadi ajana tuli isappa, isappa makkeda engka sanro jago kuro. Idi nassanroi aleta. Yakkitaurangngi makkeda aja gamma nalaimmi bacana, natambaimi lasae. Detona makkeda, detona iya aga senna. Kita juga tidak membuat bahwa icaritai tau de, artinna yakkitaurammi. Narekko laingngi napake, iyapa ko idi mato pake, idi mato mani aga senna, idi mato passabarana, sabari, saba-sabaki aleta. Iya. Apa biasa to je tu engka, maka naulleni to accai makkedai, 10 ji je tu ita tama kulanna watakkalena. Ta 200 apa 50 sebbu siddi jingi passu. Makkeda pekkoni naseng, na 500 mi sebbu duiku, maka dua na jolo jingi passu. Engka pasti dimu nappa ipassusi aruwae, pekkoni carana ko apa ko. Ini semua jamaah ini menghambat, artinya menghambat kita punya ibadah. Nasa tuli imi ro mitau, mitau matteru, tuli imi ro mitau. Yang seharusnya kita ini makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, yang sepantasnya dan seharusnya dena to mitau alokuro. Iya. Kenapa? Karena kita ini khalifatullah, cuma karena yang kalingami icaritakki, yako mitaki peleng okko televisie, la ilaha illallah, massu matanna, dan iya maneng ro mancaji persoalan ri seseta. Itu semua yang menjadi persoalan pada diri kita, sehingga kita merasa was-was, dan was-was mempengaruhi ibadah kita. Nasa tuli iya miro tuli alasara, makkedahi, "Jaga ya Allah, engka kiburu ko, ayo kiburu ko sadena." Na tettaki melo lao ko kiburu. Ini yang menjadi persoalan, jamaah yang dimuliakan. Nah, jadi ko idi na. Idi na kapesa-kapesa, idi na aga sana, kita sendiri yang meruqyah diri kita sendiri. Dena cekki lo meruqyah, dena cekki lo mabbura, tidak apa-apa. Tapi sikanja'na idi na jolo. Ya. Wedding mato misalnya ipel-pel bolae, ipel-pel bolae. Ibayalangngi pejje, nappa itaro kuro pantengnge, ibacani ronnangnge ro, ibaca ronnangnge, nappa yala kaingnge, ipel-pelni bolae. Mappel-pel, insya Allah. Maka semua itu akan dibersihkan dari jin-jin kafir di rumah kita. Jadi matennanni tunya, matennanni pappinaddingnge. Nasangka matto, iya dua tellu ni makkutana makkeda, "Iya je ko ka bolai ai, masumpa mi mattoi pappinaddikku, Ustaz." Iya, masumpa mi mattoi. Makallai metto wang sedding, tapi ko massuka, nappa ka je massu, wai, manyamani sedding. Iya, malunra maneng anre ku bolana tauwe. Wai, pekko carana bolana mi tau yon. Tapi ini semua bisa kita apa lakukan semua. Iya. Kenapa? Karena ketika terus-menerus seperti ini, jamaah yang dimuliakan, terus-menerus seperti ini, maka pasti akan menghambat ibadah kita kepada Allah. Lalu kemudian kita ini merasa was-was terus. Iya. Nah, wedding to malaki pejje. Iya, malaki pejje satu bungkus atau dua bungkus, ataro ku pennewe, nappa ibacang iyaro nangero, lalu kita, iya kesanna, yampui, yampui ko lalenna bolae, tampui, tampui, yampurang ko lalenna bolae sampai 3 hari, aja tamasserring. Iya, aja taserringi bolata tellungesso. Aga hikmana ero? Mamuare Puang Allah Ta'ala napomporekki iya engkai de'na aga senna, sesuatu yang gaib napannessai Puang Allah Ta'ala. Oke? Nasa biasa tu engka mai, biasa betul. Tapi aja na, bettuanna jangan kita menuduh orang lain. Anda, idi na bawang, artinya apa jamaah yang dimuliakan? Bahwa ipalisu mattoni Puang Allah dengan usaha kita sendiri. Iya. Iya ko tellungesso de to massering, aja taserringi. Tompura maga te ilala bolae. Di aga senna yampo iyaro pejjenang iro. Ternyata karena iyaro tallai pejje ada namanya unsur positifnya, lalu iblis, setan dan jin kafir itu negatif, jadi sisalai, de nullei sicocok. Iya. Terbakar atau mereka akan meninggalkan rumah itu ketika dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran atau ada semacam zikir-zikir yang dibacakan, maka mabi tellungesso matu masserrini to masserrinna. Iya ko engka gaga ilolongeng. Tapi iya ko engka gaga ilolongeng, agi-agi ilolongeng yang biasanya tidak maka curigaki, aja mojolo tappa langsung tatunu. Nasa iya ko talangsung tatuno, maddei Jinna lette si okko onroi. Lette si jinna okko aga sana laingnge, tattununi aga. Tapi irukiai jolo, ibaca sipengeng, ibaca sipengeng pada-pada Tuhan nang ibacai, baru kita bakar, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini pappagguruanna gurutta. Hadirin yang dimuliakan. Yako pura manenni ijama ye. Yako pura manenni ijama. Natuli makko mopa ai. Aja na tau isalai. Ikapesa ni jolo aleta. Aleta na jolo ikapesa makkeda de to je na marekka na masekke. De to ga to marekka na masekke. Nasa jangan sampai, hadirin yang dimuliakan, tuli tauni yaseng, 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 tuli pakanneki, tuli yaseng manuki, tapi ternyata de naikapesa alewe makkeda engkangenna awatangan nawarekki Puangnge, ada berupa harta nawarekki Puang Allah Ta'ala, kita diberikan kesempatan untuk menjadi pejabat atau yarekki nawarekki Puang Allah Ta'ala pangka, makkipangkaki Puang, pole ri Puangnge, napakipangkaki Puangnge, nawarekki parang-parang Puang Allah Ta'ala, asagenanna nawarekki Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata de naipapole yaresengnge berbagi kepada sesama. Jangankan berbagi, kewajiban saja mappassu sekke merekke. Iya, ipalisu ko aleta. Ka pura manenni icoba nangnge iro, pura manenni icoba, mesti kita kembalikan pada diri kita makkeda, ai, engka masalah-salah ku aleta. Aja tuli tau isalang, tuli tau isalang, ternyata kita tidak melihat diri sendiri. Igana yaseng maka ikapesai alewe makkeda, ai, de to gaji pale gaga-gaga persoalan pada diri kaya ini. Aja gammana inarengngi Puangnge waramparang, harta, tapi iyallupaini makkaroba labe'e. Padahal di dalam Al-Quran sudah nyata makkeda, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Assempajang makkaroba, tapi seakan-akan jamaah tadi, tadi to waseng idi, dan bukan juga orang di tadi to idi tau Sidrap wasengnge. Kudus makkeda kenro kumro. Ketika coba, yako anu mannessa, mannessa iyaro agaga irita, ipakkulle uleje papole melliki kendaraan yang ratusan juta, lalu ada puluhan juta yang kasih motor baru, merek baru, yallisi. Iya. Mannessaro. Tapi narekko narapi akkarobang samanna ipabuta matae. Ipabuta matae. Ada satu desa, jamaah yang dimuliakan, sekitar 200 lebih pendudukna, rata-rata makkaroba maneng. Pada aga jama-jamanna, pemulung, papulung-pulungmi. Tapi naniakami mattoi. Naniakami mattoi, jadi engka lalang iwarengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka lalanna. Inilah semua akibatnya daripada rasa was-was tadi, sehingga mengurangi rasa percaya diri kita, mengurangi yang yasengnge iyaro nangnge teppe'e. Tuli okkomi bawa akkalangngi, tuli akkalangngi bawa matteru, napassumi bawa tuli mompo-mompo sehingga, ai, deje ulle, padahal pura melli motoro baru, pura melli oto baru, mega tana nelli, engka, we, de nulle. Seharusnya jamaah ini adalah perintah tuh, ini perintah agama kita. Iya. Makkeda makanja, makanjani hubungatta lao ri Puang, hablum minallah wa hablum minan nas. Katellu, hablum minallah, ipadecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, wa hablum minan nas, manessa ipadecengi te. Yang paling penting juga wa hablum minan nafs, untuk aleta, pekko hubungatta ko aleta sendiri. Biasa tuli mewa-mewa aleta makkeda, mappangewangi alewe, mappangewangi ale. Ai, tega ri bali bolai makkaroba, padahal mega idi agagatta makkeda, mega mopa kebutuhan laingnge. Mappangewangi. Allahu Akbar. Iya. Nah, tergantung daripada bagaimana keyakinan kita dan keinginan. Iya. Semangatta, palisui semangatta paingeng bahwa kita ini adalah makhluk yang lemah, makhluk yang diciptakan. Jadi mesti kita betul-betul bagaimana mampu mensyukuri nikmat-nikmat Allah ini. Iya. Termasuk kasisemi sitau je iyatu akkarobangnge. Ini mari singgung cedde. Iya. Sini tomatoakku. Maka alhamdulillah, sukkuruki maraja narekko purani makkaroba. Bahkan ada yang setiap tahun, subhanallah. Iyaro de'pa, sebab labani wattuna annia memanni makkukue, mammagi-magi narekki Puang Allah Ta'ala umur malampe, nawarekki addisi-disingeng Puangnge, nawarekki napabbarakka Puang Allah Ta'ala waramparatta, gangkanna kita berkurban. Kenapa? Karena ini tannia toje tu makkeda decenna, decetta matoiye, cuma hubungatta iye sitonganna lao ri Puangnge, lalu kemudian hubungatta si lao ri padatta ripancaji. Iya. Ini yang paling sulit. Magampang mi tu sitonganna makkeda sujuki, rokoki, ini hubungan kita langsung kepada Allah, ibadah madla namanya. Iya. Magampang mo. Tapi yang dibutuhkan di sini adalah beribadah mustafadah, hubungatta lao ri padatta rupa tau. Hubungan kita kepada sesama, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Dega nawa ipalisi ko aleta. Makkada sitonganna yetu sipa-sipa'ta. Iyarega nawarekki Puang Allah Ta'ala harta, nawarekki awatangeng Puangnge, parellu mai syukur nasaba sitonganna tannia jitu appunna-punnangatta iyaro, appunna-punnanganna mana Puang Allah Ta'ala. Sehingga narekko meloki mitai sifat asli kita sebagai hamba, iritai kasi tau malasae, iritai tau madodongnge, iritai tau kasi-asie, bukan justru makkada ihinai tauwe. Jangan menghina orang yang melarat, jangan menghina orang yang miskin, jangan menghina orang yang sakit. Kenapa? Nipeppitammi Puangnge. Napappitammi Puangnge makkada sipa'tami sitonganna itu sebagai ataki. Iyetu ko ataki berarti malemma, jahula. Iye. Bodoh, wa da'ifan, bodoh, wa jahula. Iye. Daif, kita lemah, wa jahula. Berarti kita bodoh. Iya ko engka tau irita mappakkoro, ipalisi ko aleta makkada, "Alhamdulillah, sukkuruka Puang, nasaba taremmokka sifa aga senna, tapinraingka sifa'na ipusifa, jadi sifa'na Puang Allah Ta'ala sitonganna napinraingki, nappa iya tona ripusifa." Jadi ko insya Allah, narekko magalaki mabbere, kita dermawan, jangan kita anggap bahwa, "Iya, aja tangakui aleta makkadai malabo naro." Tennia. Jangan. Polemi Puang Allah Ta'ala pinraiki yasengnge sipa iyanaro ipakkisipa ko aleta. Nasaba alabongnge sitonganna hakikinna sipa'na Puang Allah Ta'ala. Engka kata pawaddi pappada-padai alabonganna Puang Allah Ta'ala? Tidak ada. Nah. Iya ko tuli momponi assinyawai, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aja nasiomporang yasengnge atakabburukeng. Karena sifat Rahman dan sifat Rahim itu sifatna mattentunna Puang Allah Ta'ala, sifatnami Puang Allah Ta'ala. Kenapa kita juga bisa seperti itu? Nasa sifat ipu sifat napinraingki sifat Puang Allah Ta'ala. Iya ko nakkai Puang Allah Ta'ala iyaro sifat e, ai de na gaga. Iya. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan. Oleh karena itu, narekko iritani kasi tauwe serba kekurangan, aja tatajengi aleta makkade sogi pak wabbere, aja. Yang selama ini mungkin kita selalu memberikan engka yaseng sedekah subuh, nasaba menre-menre dalleta 50 sebbu setiap subuh, atau kita sedekah, apa namanya, Jumat, Jumat berkah, biasanna 100 dos. Tapi nasaba makkurang-kurangi, napapisau sisengngi, jangan, aja. Takurang-kurangi toni, 50 gi atau 20 gi lima. Yang penting continue, menennu, iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iyana sitonganna ibadah, napoji Puang Allah Ta'ala, mannennungengnge. Daripada massumbakki ko uleng ramalangnge 500 sebbu, nappa iya uleng ramalang pengapi, nappasi massumbakki. Nappasiki massumbang. Iya. Ini terputus namanya. Terputus. Tapi engkai kami makanja, mo misalnya 100 mi sebbu, atau siaga pakkulliatta, yang penting selalu tersambung, de'na tidak terputus ini cara kita untuk apa? Untuk menyembah, apa? Bersedekah. Iya. De'na mappettu bateta untuk mabbere. Maka inilah yang disenangi, iyana napoji Puang Allah Ta'ala atanna mappakkue, jamaah yang dimuliakan. Aja tajeng aleta makai, sogi pa umalabo, aja gama de to sogi na to mate. Ai, de'na wedding, iya aja teh. Sogi pa umalabo, jangan. Malabo memang ni ji makkukkue sebelum sogi ki. Apa iya ko sogi ni matu tambah malabo ni ka makkero. Iya. Adapun jumlahnya itu tidak diperintah, tania itu jumlahna nitangnga Puang Allah Ta'ala. Tania. Tapi keikhlasatta. Pakkita mata kossaratta, nennia pakkita mata alusutta. Artinya apa? Pakkita mata kossara makkada, "We, maga pasicobanna kasi iya naure pale tauwe kekurangan mappakkoro." Coba kita jamaah yang dimuliakan, ipalisu kaleta, magi pacobanna makkada, "Oh iya, kasi tuli okko maro, tuli monro okko mi onroakku, de ulle pakedo aleleta." Iya. Kita kembalikan pada diri kita sendiri, ipalisu kaleta makkada, sebenarnya yang kekurangan, sifat kekurangan itu yang dimiliki oleh orang lain. Malasani, madodonni, de nulle kasi pakedo alelena, lalu kemudian diberikan kekurangan daripada harta, leleni kasi mappala-mappala, ipalisu ko aleta makkada magapi cobanna iya napakkuaro Puang Allah Ta'ala. Jangan ki be tu tauwe bae mega tu makkeda mai jero tauwe nabota ulunna. Owe, tania alena melo pabota kasi ulunna. Itu kere. Ini terkadang muncul dari pole ko timutta, ibicara ja'na tauwe, ibicara ja'na. Padahal sebenarnya itu, sitonga-tonganna iyaro engke irita jamaah yang dimuliakan adalah merupakan pembelajaran bagi kita, makkeda itani makkotokki tu sitonganna sifat aslitta. Sifat asli kita ini penuh dengan kelemahan. Sifat asli kita ini sebagai hamba penuh dengan kekurangan. Balik engka kelebihan narekki Puang Allah Ta'ala, ina perlu isukkuruki. Bagaimana cara kita mensyukuri? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Cara mensyukuri semua ini bukan hanya mengalar yakkai bawang limai makkeda, "Sukkuruka Puang, sukkuruka Puang." Tapi cara kesyukuran kita ini, bagaimana kita bisa ini berbagi kepada sesama jamaah yang dimuliakan, berbagi kepada sesama. Engka tu biasa timpo-timpo nabbageang organisasie, ada dari Muhammadiyah, ada dari DDI, ada dari Wahda, ada dari NU, engka timpo-timpona tu, taniaka bawanni. Taniakangi ajana untuk aleta, taniakangi gurutta, taniakangi aga, taniakangi tomatoatta. 1000 rupiah de' namarigaga, yang penting setiap hari. Iya, ko ganna siuleng atau ko mebbuki timpo-timpo sendiri, mebbuki onrong 1000 siesso, 1000 siesso, tergantung dari kemampuan kita. Iya. Elo'tami bawang 1000 siesso atau berapa satu hari. Satu bulan, istona iritani, iyaro bali bolata kasi depa, tidak ada kemampuan battuanna, kurang-kurangi kasi. Iya. Ada yang berkurangan harta, engka bali bolata malasa-lasa, iya ko loi massapatu anakna, pita indo ajena, nasaba sope sapatunna. Iya. Nah, dari hasil semua itu jamaah yang dimuliakan kita bisa salurkan. Tapi aja tosi na yelliang pulsa, yelliangi data, narekko cappu datata, ya siro ukka, ai masalah situ. Nah, sini teman-teman yang dimuliakan. Jadi ini kita membuka hati kita. Karena kita ini innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kita akan kembali kepada Allah. Cuma persoalanna poleki ri Puang Allah Ta'ala, lalu kita akan kembali mancaji persoalan ri seseta, makkada irissemoga lalangnge lisu. Iya. Semoga lalangnge lisu. Jangan sampai makkada pusani bawa matteru, pusaki bawa matteru. Tapi alhamdulillah, ketika kita sudah memiliki rasa kesadaran kesejatian diri, engkana rasa kesejatian diri kita ini, iyami illau ri Puang Allah Ta'ala, maka istiqamahkanlah atitta, na istiqamahkan atitta untuk narekki acenningang ati, untuk sompai matteru Puang Allah Ta'ala sampai maggalegga. Iya. Sampai iye maggalegga ko tigarro'ta, assompangatta lao ri Puangnge. Tapi mesti juga kita harus lakukan, tania makkada ibadah madlaba matteru ijama, ibadah madlaba matteru ijama, tapi mesti juga ada ibadah mustafadah, jamaah yang dimuliakan. Ibadah mustafadah battuanna makanjai hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti ipadecengi toi hubungatta lao ri padatta ripancaji. Tania makkada akka bicaratta mi bawang melo ipadecengi lao ri padatta ripancaji, tapi yang terutama narekko engka gaga naorekki Puang Allah Ta'ala, ada rezeki, engka pappidalle naorekki Puang Allah Ta'ala, mari kita berusaha untuk senantiasa berbagi. Nasa deji tu gaga to missengi makkada kega na ibadata, kega natarima Puang Allah Ta'ala. Aja mota maladda tu makkada wassele'na melo irekeng, makkada aga ro matu wassele'na renga Puang Allah Ta'ala. Jangan, aja na jolo iyaro pikkiriki. Iyemi weddingi illau ri Puangnge mammagi-magi sininna apa perbuatan kebaikan kita itu mammagi-magi natarima Puang Allah Ta'ala. Natarima moi jolo Puangnge. Iye. Iya ko nolok mi pale natarimangi, yang penting engka mua, yang penting natarima moi jolo Puang Allah Ta'ala. Munri pi iyaro makkada wassele'na, aga wassele'na pappidecetta. Jangan kita pikirkan yang seperti itu. Nasaba itu palisu maneng lao ri, yang penting yang kita pikirkan bagaimana kita ini bisa bermanfaat kepada sesama. Khairun nas anfa'uhum linnas. Bagaimana kita bisa bermanfaat kepada sesama? Maka insya Allah narekko makkegunani lao ri padatta, marioloki mate, engkai tauwe tuli ibantu, maka mereka samannai napatuoki pengang. Magi natuo-tuo pengang? Wedding jaji laheratta de'ni gaga nita tauwe, jamaah yang dimuliakan. Laherangnge de'ni gaga, purai pailemmani ko gagai ko tanae. Okkoni kibburu'e monro laheratta. tapi ternyata engka mopi tuo. Magi na to tuo? Nasaba tuli engka moi decetta, decetta tuli nateppu tauwe. Kenapa? Nasaba decetta ipapolewe, nomo mappadami kama-kama lopona, yang penting kita ikhlas dalam memberi, membantu, maka insya Allah iyena sitonganna taro-tarota nataroi ko atinna tauwe makkada, makanja tongang. Kenapa? Karena adanya yang namanya ikhlas. Tapi nomo mega yabbereang, nomo mega yabbereang, jumlahnya banyak yang kita berikan kepada manusia, tapi ternyata okko ilalengnge de na ikhlas, ai cinampa tomi nallupai tauwe. Cinampa tomi nallupai tauwe. Gangkanna yako nallupaini tauwe, ipodanni makkeda, "Taniaga ji iya malekko aga-aga no mallupai, taniaga iya." Inilah yang sehingga kenapa seperti ini terjadi? Karena tidak ada rasa keikhlasan di dalam hati kita, jamaah yang dimuliakan. Tapi insya Allah, nomo tu cedde'mi, narekko ikhlas mokki, anu cedde'i natu itu sunganna, iyenatu matu engkai mancajiwi tuli nengngarra tauwe makkada, "We, makanja, makanja, makanja." Kenapa? Karena adanya keikhlasan dalam hati kita. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kira-kira, mohon maaf atas segala kekurangan. Inilah barangkali yang sempat kami sampaikan pada pengajian kita pada malam ini. Mamuare bari insyaallah, pabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Wallahul musta'an wa alaihi tiklan. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.